Kasihan ini ayam saya. Udah pada lemas, teman-teman. Ayamnya pada ngorok. Bersin. Pada nggak mau makan ini ayam 3 ekor nih, pada sakit ini 3 ekor. Kalau dibiarin terus yang ada ayamnya mati, teman-teman. Karena makan pun nggak mau. Ini akibat penyakit yang dialaminya, teman-teman. Kasihan amat ini. Pada ngorok ini ayamnya. Terpaksa ayamnya tadi udah saya suapin. Ayamnya harus disuapin makan, teman-teman. Kalau nggak mau makan sama sekali. Merepotkan juga. Tapi nggak apa-apa lah. Yang penting berharap ini ayamnya sembuh. Satu-satu ayamnya tadi udah disuapin makan. Nah, agar ayamnya cepat sembuh, saya di sini meracik obatnya ya, teman-teman. Ini obatnya udah saya racik. Ini ada bahan-bahan di dapur ya, rempah-rempah yang di dapur. Ditumbuk, dihalusin. Terus airnya saya ambil ya, dicampurkan ke air hangat. Ada bawang merah tadi ya, gula merah, jeruk nipis, sama kunyit ya. Agar daya tahan tubuh ayamnya kuat ya, teman-teman. Dan penyakit ngoroknya mudah-mudahan bisa cepat sembuh. Sekarang ayamnya satu-satu saya harus suapin, harus diminumkan obatnya ini. Semoga ayam saya bisa cepat sembuh ya. Oke, sekarang ayamnya satu-satu diminumkan obatnya. Nih, saya bikin lapisnya dulu, teman-teman. Agak repot juga ya.
Ini saya bikin tempat botol kecap ya teman-teman. Ada nih di rumah kayak gini, apa adanya. Ups. Yang penting ayamnya bisa sembuh. Repot juga nih, ayamnya satu-satu harus disuapin makan, harus disuapin diminumkan obatnya. Oke, sekarang ayamnya udah selesai disuapkan minuman ya, obatnya. Semoga ini cepat sembuh ayamnya. Sekian dulu teman-teman tutorial saya untuk memberikan obat ayam. Untuk perkembangan selanjutnya ditunggu video saya ya. Terima kasih.